الحمد لله حمدا حمدا والشكر لله شكرا شكرا والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مبارك عليكم شهر رمضان menguripna Allah subhanahu wa ta'ala sabab kulimu wallahu subhanahu wa ta'ala nam yang isampay tanong sangkay ulan-ulan api na kamapyak kulang ulan-ulan api nili wallahu subhanahu wa ta'ala abiyalo inian apakam bebarakatan yang kulangun ulan-ulan ama papadala munsulimu gagaw kapadi ranon Allah subhanahu wa ta'ala sikum mga oripon yan amya maratiyar kanyan subhanallah subhanallah ulan-ulan alalayon dan ikakadali o mga ginawa tano na kataya amyang isampay tanurun walhamdulillah ulan-ulan amasisinganin umyang awafat terkitano au basirambu maka pembelingan sangkai a dunia nakapamuasa niran susalungan sangkai a ulan-ulan la ilaha illallah ulan-ulan ama papadalamon agyang kuto a isa kagagawi at tumo adi susang gibu a ulan-ulan aronon ini turun sa Quran nagupupakadaklon sa kabatyas sa Quran subhanallah ulan-ulan ay asimba kapanananguran sa iku Allah subhanahu wa ta'ala ulan-ulan ay akambelingan sa iku Allah subhanahu wa ta'ala hay pagariakan ang mabubayang gagalabag sa mapia masangkay man to akini sampay ka sangkay ulan-ulan Ramadan hay pagariakan ading gagalabag sa mga kadustaan tengka ka nagnak ka na pananangurang ka ku Allah melingang ka ku Allah subhanahu wa ta'ala kamyaw mas ulan-ulan apalakanon sa mga kasurgaan wallah napalakabanon sa mga kanarakaan yan napagiktanon sa mga syaitan mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala ulan-ulan na ya amakapsibart na nurun na gumakapanalamad na nurun ko Allah ay sabab akapakapsibart na nung na kanaba inilagid umyang na ulan-ulan kanaba inilagid umyang na ulan-ulan Ramadan amyang ipos amapya akapapakakanta no mapya aditano di ka pakatangkas mapya di tano di ka pakatiraway kung mga masjid tanong. Ginan isabab ang makapsibar tanong sangkay ang ulan-ulan Ramadan. Kalo-kalo nasuka pakapsibar tanong sangkay ang ulan-ulan Ramadan. Nakasabapan sa kapamakasurga tanong. Nagusto di ka susuat ang mga ginawa tanong nakasabapan sa ibalasrak tanong Allah subhanahu wa ta'ala. So, balas yan sa alungan amawri amapya. Ayaman buwa ka pa kapunalamat tanong nasabab sang kuta kini sampai tanong sangkai ulan-ulan alhamdulillahi ala kulli hal alhamdulillahi ala kulli hal punalamat tanong kaya ni sampai tanong sa iyo Allah subhanahu wa ta'ala sumyang awafat mga tao asyami agintaw kung mga kuburiran na ando din ikapakasulid o Ramadan na masingan niniran o basiran bupa ka kasoy sangkay adunyak ansiran makapamosa sa apya busas sa alungan subhanallah en ugyang kaya ulan-ulan hay pagariakan amiskin hay pagariakan akaragnan ding kararata ginawang ka apya kurang supkekan ka apya di mapya supkekan ka apya di mapya suding ka di mitengkas nakagid alawan yan amapya ulan-ulan agyan ka ibabagay ka Allah subhanahu wa ta'ala na sebarka mata na Allah subhanahu wa ta'ala na ayap pagilay niyan sa yan sa mamala isimbak wallah sa tituam yan na nangurang ko Allah sa tituam yan no atang ko Allah din yan sa pagilayin ang antaonon rakita no yung mga pipi panganangkan antaonon rakita no yung mga pipi di imitengkas ka ayap pagilay niyan sa yan na antaonon rakita no yung tituap simba niyan sa Allah subhanahu wa ta'ala tukawin ka asu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inisampay niya raka sumapi abalita amataan ayak kadakalan amatatagus iku surga wallahu subhanahu wa ta'ala ayamadakal amabubaling ko surga wallahu subhanahu wa ta'ala nagyang kutuwa mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala mga miskin
na miya padtano sang kuto mga miskin na pumangnin tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala ama padtano ang busang kuto ang mga tao apa makabalin niyang ko surga iyan. Allahumma amin. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, so Abu Bakar radiyallahu an, so Umar radiyallahu an, mga kaadnanan wallahu subhanahu wa ta'ala sang kay alyawaw alopa adalawan yan ap kebubayan wallah daalawan niran ang mga pipi akadan wallahu subhanahu wa ta'ala ugay na manampan natipangansiran wallahu subhanahu wa ta'ala piya kagdamyan siran sa kaor piya kagdamyan siran sa kawaw piya kisagadan yang kirang suka pupubre subhanallah nasiran iiringan sunggiringan tano ko kapupugintaw tano sang kay adunya miya kaysa aalungan. Aluminius Umar bin Khattab radiyallahu an. Aya sabab ay niliyo Umar bin Khattab radiyallahu an. Na sabab sang kutwa kaor ang magagdamyan, sabab sang kutwa ungos ang magagdamyan na dinyan dan ketigar na pumangilay niyan iandamanaya ikapakakanian. Subhanallah. Oriyan yan na miya balakyan su Abu Bakar radiyallahu an. Namiyalay niya su Abu Bakar. Nainisa niya su Abu Bakar. Ya Abu Bakar, anton ay sabab akyaliyong kakwalain ka. Natigyan aayam yang iliwakan kwalayakan na sabab ko kaor susukat na kan uanda ko makakan. Subhanallah. Su Umar bin Khattab radiyallahu an. Na sabab sang kutwa kya oriyan na initam diyan su ator sang kutu at yan. Nakagyo kumailian yan su Abu Bakar radiyallahu anhu na miya kaguroks kanyan kaso ator ay tatamad u Abu Bakar radiyallahu anhu sang kutu at yan na mas mala adisu ator ay tatamad Umar sang kutu at yan na nausa mas kaor su Abu Bakar adisu Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Subhanallah. Oriyan yan na plalakaw agyan kay adwa kataw ashaba Namia balakiran su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Miya balakiran su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namieleran ang kutu ang mga ator ay tatamadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sang kutu at yan ang mga ala adisu mga ator ay tatamadiran ko mga atiyaniran. Na nausa mas pagkaor su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adisiran. Mas miya kagdam sa kaor su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adisu Abu Bakar na gus Umar radiyallahu anhum. Ini sa ni Rasulullah, ya Rasulullah. Anto na sabab ay niliyong ka. Napitero kirano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhrajani al-ju'. Sabab akya pakaliwakan na sabab kukap keurakan na pemangilay na kan ikapakakanakan. Subhanallah. Mga kaadnanan wallahu subhanahu wa ta'ala dalawaniran ang mga pipi akadan dalawaniran ab kebebayan wallahu subhanahu wa ta'ala dalawaniran ang mapaparati ang Allah mga alay kalak wallahu subhanahu wa ta'ala ugain na tipangansiran wallahu subhanahu wa ta'ala inus ka pagariakan amiskin na sebar ka din pentang ka pamanggitungan ka subalas ang mapapadalam saya. Kalau nasukap sebar ka sangkai amya katalinguma Ramadan. Natakapan raka wallahu subhanahu wa ta'ala subalas yan. Na mapadka ko mga tao, pumakasulyan ko surga yan. Inunta na mapadka ko mga tao. Padiyan su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na gusto Abu Bakar na gusto Umar si mga surga iran. Subhanallah. Ginan ipagamin namin tanong mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ay pakauriyan ko siya mga urip ng Allah. Nasupman su mga pagaryami, mga luksami, mga datu ami, aadan agaganian, pangalimo kano sangkai aulanulan ababarakatan katakapan rakano wallahu subhanahu wa ta'ala ang kuto'y pagpangalimot yukiran. Mlagid antawa kamay to udik na mala ang kuta mi pagpangalimot yukiran na insyaallah subhanahu wa ta'ala na dirkanud nakid pakadaan wallah agyang kuta pinggasong yu sangkai aunanunan bata dilaboron suka pakakikinanglan o mga bangsa niyo imanto. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.